Какие? Baru-baru ini terjadi pertempuran jarak dekat antara pasukan Moskow melawan pasukan Kiev di desa Veselye, seperti yang terlihat dalam rekaman yang diunggah akun Telegram @MAD_Rasia pada Sabtu 10 Februari 2024. Rekaman tersebut menampilkan cuplikan dari desa Veselye, tempat pasukan terjun payung Rusia menyerbu benteng infanteri angkatan bersenjata Ukraina. Disebutkan dalam keterangan unggahan, kelompok militer Rusia mengetahui terlebih dahulu peta, medan, dan rute pasukan Zelensky. Pasukan terjun payung Tula menghabiskan beberapa minggu untuk mempraktikkan elemen-elemen serangan yang akan datang berdasarkan data intelijen yang diberikan. Tampak tentara Rusia terlihat bertindak dengan berani dan tegas maju ke medan pertempuran. Kelompok militer Rusia mengklaim pasukan terjun payung mereka berhasil menyelesaikan tugas yang diberikan dan menduduki titik kuat benteng musuh. Tidak hanya itu, mereka juga melakukan aksi pembersihan dari infanteri angkatan bersenjata Ukraina dan menyerahkannya ke unit penguatan. Да. Еще, смотри, медведь, возьми еще север 15. Быстрее, быстрее, быстрее пробегайте и южнее заходите. Южнее, сейчас сразу, южнее, южнее. Малина, малина, идите прямо до конца этого здания, до конца этого здания. И потом обходите, и вы войдете в спину. Быстрее, быстрее, пацаны, быстрее бегите. До конца этого здания, до конца, и потом направо вы упрете, сразу в спину зайдете. Теперь кубик, будьте наготове. Может будет вылазить оттуда. Отходить пошел, передай, один отходить пошел. Вас один обходит, кубик, вас один обходит. Запад отходят, аккуратнее, аккуратнее, трое запад обходят. Нет, трое запада обходят, трое запада обходят. Красавцы, вы одного. Марину принимал. Какие? Муха, кто левее от тебя стоит? Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.